بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Ибн Къаййимас Дала къинхетам бойла цунна шен «Ад-даъ ва ддава» аьлла жайна чохь дӀадаханчу дарсехь вай дийцира стага АллахӀ Ӏазза ва Джалла къинхетаме ву аьлла, я гечдеш ву аьлла. Цуьнан къинхетам шуьйра бу аьлла. АллахӀан къинхетам шуьйра бу аьлла, паргӀатвала везаш ца хилар. ТӀаккха окху дарсехь, окху даькъан чохь Ибн Къаййимас, Дала къинхетам бойла цунна, дуьйцур ду вай АллахӀан къинхетаме хиларе терра, иза шен Ӏеса волчунна бекхам беш вуйла а дуьйцур ду цо. Вай цуьнан къинхетаме сатесна хиларе терра, иштта вай Делан Ӏазапех кхоьруш хила дезаре. ХӀинца окху кху чохь, окху даькъан чохь, окху фасл чохь цо дахкор долу нусусаш, яхкор йолу тексташ, пайхамар аьлларг, асхьабаш аьлларг, табиӀинаш аьлларг дуьйцур ду цо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунах вай кхера дезаш хилар гойтуш. Цо Ӏазап муха дийр ду шен Ӏеса хила болчу нахана, иза дуьйцур ду окху дарсехь. ТӀаккха Ибн Къаййимас боху, Дала къинхетам бойла цунах: «وكثير من الجهال اعتمدوا على رحمة الله وعفوه وكرمه». Дукхах болу жахӀил наха уьш тӀетевжина-кх Делан къинхетаманний, Дала гечдеш хиларий, АллахӀ комаьрша хиларний. «وضيعوا أمره ونهيه». ТӀаккха цара Дала де бохург, Дала ма де бохург Ӏаддитина цара боху. «ونسوا أنه شديد العقاب». Царна дицделла боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхин а бекхам шога беш вуйла. «وأنه لا يرد بأسه عن القوم المجرمين». Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла цуьнан Ӏазапа Ӏеса нахана, цо деш долу Ӏазапа юхатоха ца Ӏа воцийла, юхатухуш доцийла, иза дицделла царна боху. «ومن اعتمد على العفو مع الإصرار فهو كالمعاند». Нагахь санна ша къинош хьаьрчуш волуш, АллахӀан Ӏазза ва Джалла къинхетамна тӀетевжинарг вуй, иза АллахӀан дуьхьалваьллачух тера ву боху. وقال معروف, Маъруф бохуша, Маъруф ал-Кархи аьлла ву иза, гӀараваьлла Ӏелам стаг хилла-кх иза, дуьненан дӀатесна стаг хилла иза. ХӀиджри 200 шо дуьйш дӀакхелхина ву иза. Цо аьлла боху: «رجاؤك لرحمة من لا تطيعه من الخذلان والحمق». Нагахь санна хьо муьтӀахь воцучун къинхетаме ахь сатийсара, иза ду хьуна, хьуна гӀо хир ца хилар ду хьуна иза боху. Хьо Ӏовдал хилар а ду хьуна иза. Хьо муьтӀахь воцучу стагана, хьо муьтӀахь воцучу АллахӀан Ӏазза ва Джалла, ахь цунна къинхетаме са муха туьсу? Дуьнен чохь вай ойла йича, цхьаммо лай шен элано де боху цо деш ца хилча, оцу элано шен къинхетам бу аьлла сатуьйсур ма дац цо. Иштта АллахӀан Ӏазза ва Джалла хьо муьтӀахь воцуш, хьо цунна Ӏеса хуьлуш а волуш, тӀаккха хьо цунна къинхетаме сатуьйсуш валахьа, иза хьуна гӀо ца хила герга ду хьуна, иза хьо Ӏовдал хилар а ду хьуна. ТӀаккха боху Ибн Къаййимас: «وقال بعض العلماء», цхьацца болу Ӏеламнаха аьлла: «من قطع عضوا منك في الدنيا بسرقة ثلاثة دراهم لا تأمن أن تكون عقوبته في الآخرة على نحو هذا». Цара, оцу Ӏеламнаха хӀун аьлла? Дуьнен чохь АллахӀ Ӏазза ва Джалла ахь хӀума лачкъийча, 3 дирхӀамел сов ахь хӀума лачкъахь, хьан куьг дӀадоккхуш хьукам хӀоттийна-кх Дала, хьад хӀоттийна-кх. И хьан 3 дирхӀамел сов ахь хӀума лачкъийча, хьан куьг даьккхина волчо, Эхартахь тӀаккха цо хьуна бийр болу бекхам, цул атта ма хеталахь. Дуьнен чохь дерг шадерг атта лоруш ма ду, эхартахь долчунна царний. Цундела цуьнан бекхам цул атта хир бац хьуна боху, Ӏеламнаха иштта аьлла. وقيل للحسن, Хьасанул Басричуьнга аьллера боху: «نراك طويل البكاء». Тхуна го-кх хьо, дукха веха воьлхуш го-кх хьо, хьо тхуна аьлла хилла боху цара. Ма дукха воьлху хьо аьлла. فقال, цо жоп делла хиллера: «أخاف أن يطرحني في النار ولا يبالي». Ша хӀунда воьлху аьлча, ша кхоьру-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша цӀерга а кхоьссина, юха цу цӀарахь витина кхоьру ша, тергал ца веш. Иштта цхьана къонахчо хаьттина хиллера боху Хьасанул Басричуьнга: «يا أبا سعيد», аьлла, «كيف نصنع بمجالسة أقوام يخوفوننا حتى تكاد قلوبنا تطير». Оха хӀун дийр дара техьа? Тхо цхьацца болу нахана йисте охьаховшу тхо? Цара и Делан Ӏазап деш хилар дуьйцуш, къематдийнахь бекхам хилар дуьйцуш, и хӀуманаш дукха дуьйций тхан дегнаш кхерадой, тӀема доху цара. Оцу нахаца хӀун дийр дара техьа? Муха хир дара техьа тхо цаьрца? Охьаховш Ӏай тхо цаьрца, я охьа ма хийша тхо цаьрца? Вай наха оха ахь иштта эхартахь дуьйцуш, ахь эхарт дийцича, Ӏазап дуьйцуш аьлча, дӀавала ахьа-м цхьаьний, ялсамани чу ваха меттиг а ца буьту, шуьга ладоьгӀча-м хьеравер ву, кхералур ву олий. Иштта нах хуьлу, хьехам беш болу нах. Цаьрца охьахийша тхо, я ма хийша тхо цаьрца? Цаьрца хаьттина хилла-кх Хьасанул Басричуьнга. Цо аьлла хилла, жоп делла хиллера: «والله لأن تصحب أقواما يخوفونك حتى تدرك أمنا خير لك من أن تصحب قوما يؤمنونك حتى تلحقك المخاوف». «والله», аьлла дуй беана цо, хьо кхеруш волу нах царний ахь гергарло леладар, ахь доттагӀа леладар, ахь и лелийча, юха кхано хьо кхоьра а кхоьруш, хьо лелчух Делан къинхетам бина хьо, хьо паргӀатвалар хьуна дика ма ду хьуна, аьлла цо. Хьо кхерамаза хилар, хьо цхьа хӀуманах ларлуш хилча, ахь и дан ма ца дой, тӀаккха цул тӀаьхьа паргӀатволу хьо. Иштта, эхартахь хьо паргӀатвалар тоьлуш ду хьо дуьнен чохь хьо кхеруш болу нах царний хьо охьа а хиъшна. Хьо дуьнен чохь паргӀатваьккхина, хьо массо а хӀума гечдийр долуш ду, шадерг мегаш ду бохуш, Дала къинхетам бу бохуш, нахаца охьа а хиъшна, къематдийнахь хьо кхераме хӀуманаш хьо хьакхадаларел а дика ду хьуна, оцу нахаца царна охьахиъча. Цхьацца болу нах го-кх хьуна тахана, массо а мегаш ду церан. Ахь дӀа мел кхетта, Ӏилма вина болу нах буьйцу ас. Ахь цаьрга дӀа мел кхаьчча, АллахӀ гечдеш ву. Иман Дала дӀа нисдийр дара. Ламаз нисдар, важа, марха, ширк, ийман, цхьаъ массо а хӀума хаьттича, церан цхьаъ а ширк деш вац, цхьаъ а къинош хьаьрчуш вац, риба, шадерг, муьлха банк, ца банк, мегаш, Ӏеламнаха мегаш дац, Ӏеламнаха барт хила долу хӀуманаш, шадерг мегаш ду-кх церан. Вай Россия пачхьалкхехь Ӏаш ду, вай кхин аьтто бац, важа бац бохуш. «فاتقوا الله ما استطعتم», аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шу Делах кхерийла, шаьш кхералучу кепара. Иштта паргӀато мегар дац. А иштта аяташ дахкийча, дӀавалахь, керстанахана дахкина долу аяташ суна а ца дахкуш, бохуш. Ва керстанахана дахкина долу аяташ бусалба нахана ойла яйта хьехам даийтина дац Къуръан чохь? Ва керстанахана мел даийтина аят вара дӀадаьхкича, вайна бусалба нахана деаниг дӀа жима бен ма ца дуьсу? ТӀаккха боху Ибн Къаййимас: «وقد ثبت في الصحيحين», Бухари, Муслим чохь бух болуш деана ду хьуна. Усама ибн Зайда дийцина хьадис ду хӀара, цо боху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, олуш хезара шена аьлла: «يجاء بالرجل يوم القيامة», къематдийнахь цхьа стаг хьавалур ву. «فيلقى في النار», цӀерга кхуссур ву иза. «فتندلق أقطاب بطنه», кийрара чуьйраш охьахийсалур ю цунна аьлла, арайор ю цунна. «فيدور», и вахкил шен чуьйраш, «فيدور في النار كما يدور الحمار برحاه». А жоьжахати чохь иштта хьийзар ву и баха. Вир дуй, церан гӀу чуьра хи доккхучу хенахь хьалха хӀун деш хилла? Виран тӀе иза, вир дӀа а доьхкий, цу тӀе вир иштта хьийзаш хилла, цо и хьийза мел ду хи чуьра хьаладоккхуш хилла цара. Иштта шайн хьерий, Хьерахьа а деш ла цара. И тӀулг хьийзо безачу хенахьа, вириг хьийзабойтуш ла цара. И вир ма хьийзара иштта жоьжахати чохь хьийзар ву и. فيطيف به أهل النار. ТӀаккха цунна гондахьа жоьжахати охӀлу нах гондахь го бийр бу цунна. فيقولون, цара цуьнга эр ду: يا فلان, хӀей хьенех, ما أصابك, хӀун хилла хьуна? ألم تكن تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر؟ Хьо вацара дуьнен чохь тхо долчу хенахь, тхоьга диканиг де олуш, тхоьга вониг ма де олуш, дешна стаг хилла ву иза. Дешна стаг хуьлийла, дика стаг ву бохуш, нахана юкъахь вевзаш хилла стаг ву иза. فيقول, цо жоп лур ду: كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه. Шуьга диканиг де олуш вара ша, амма айса и диканиг ца дора ша. وأنهاكم عن المنكر وآتيه. Вониг шуьга ма де олура ас, амма айса дора ас аьлла. Иштта хир ду нахе диканиг, шен Ӏилманца Ӏамал еш волчунна бекхам эхартахь, оцу стаге санна хир бу. Иштта имам Ахьмада дийцина боху Ибн Къаййимас. Абу РафиӀас дийцина хьадис ду хӀара, цо аьлла хиллера: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالبقيع. Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, БакъиӀ олуш кешнаш ду-кх Мединатехь. Ӏаш волчарна хаьа, пайхамар маьждиге нисдеш ду-кх и. Асхьабаш дӀабоьхкина, цӀа нах дӀабохку цига. Оцу кешнаш йистехула пайхамар тӀехволуш хилла, فقال, цо аьлла хиллера: أف لك, аьлла. أف لك, аьлла. أف لك бохург ду иштта, уффай хьуна бохург иштта, иштта маьӀна долу цига, цхьа стаг хьуна, цхьа хӀума хьуна ца везаш хилча, цхьа хӀума дегаза хилча, أف لك олу Ӏарбоша, олуш ду-кх иза. Хьалха дуьйна, хьо хьуна и цхьа чӀогӀа ца везаш хенахь, хьуна цхьа дегаза хилча олуш ду иза. Уф, олийта иштта. ولا تقل لهم أف, Къуръан чохь ду, хьан дай-наний уф ма алийла. Шозза аьлла хилла и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха оцу Абу РафиӀас боху: فظننت أنه يريدني. Шена цо и боху моьттура шена боху Абу РафиӀас. ТӀаккха فقال, тӀаккха пайхамарс элира боху: لا, аьлла, хӀан, аьлла, хьо вац ша вуьйцург. ولكن هذا قبر فلان. Амма хӀара цхьа хьенех каш ду хӀара. بعثته ساعيا على آل فلان. Хьогара ала цхьа тайпана, царна, цаьрга закат хьагулде аьлла цаьрга вахийтинера ша и боху. Стаг тӀехӀоттуш хилла, закат хьадаа волчу цига вогӀучу хилла, махкаш ярташка дӀасавогӀучу хилла пайхамарс. فغل نمرة. ТӀаккха цо закат хьаоьцучу хенахь цо цхьа хӀума лачкъийна хилла-кх. И хӀун ю, тӀейогӀуш хилла, тӀаргӀах тӀейогӀуш хилла, цхьа дохар ду-кх иза, плащ санна хӀума ю-кх иза. Ӏарбоша, акха Ӏарбоша, бедуинаш цара, Ӏарбоша лелош ю-кх иза. И лачкъийна хилла-кх цо. Закат юкъа Ӏайлан ца хилла-кх цо. فدرع الآن مثلها من النار. ХӀинца жоьжахати чохь веллачул тӀаьхьа Дала цӀарах, и санна йолу цӀарах тӀейоьхна цунна. ЦӀарах йогуш ерг юй, и тӀейоьхна цунна боху. Иштта имам Ахьмад Муснад чохь деана ду, Анас ибн Маликс дийцина хьадис ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: مررت ليلة أسري بي على قوم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамар Исра вал МиӀраж бохуш, Исра бохург ду, Мединатера Байтул-Макъдис дӀа а вигна, буракъ тӀехь. Цу Байтул-Макъдис тӀера АллахӀ Ӏазза ва Джалла стигала хьалаваьккхина хилла-кх иза. Оцу буьйсанна ша, и Исра вал МиӀраж хиллачу буьйсанна, ша хьалавоккхучу буьйсанна, ша стигала хьалаваьккхинчу хенахь, цхьа къоман йистехула тӀехвелира ша боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. تقرض شفاههم بمقاريض من النار. Церан балдаш цӀарах догуш, цӀарах дина долу тукарш дуй, царна церан балдаш хедош гира шена боху. فقلت, ша элира боху: من هؤلاء, хӀорш муьлш бу аьлла. قالوا, шена жоп делира боху: خطباء من أهل الدنيا. О дуьнен чохь нахана хутбаш деш, хьехамаш беш хилла болу нах бу хьуна уьш. كانوا يأمرون الناس بالبر, нахе диканиг де олуш бара уьш, وينسون أنفسهم, амма шайн догӀмаш дицлора царна. أفلا يعقلون, ойла ца йо цара. Къуръан чохь аят ма ду: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. Нахе диканиг де олу аша, шайн догӀмаш дицлуш ду шу. Шайн догӀмашкахь дицло шу. أفلا تعقلون, аша ойла ца йо тӀаккха. АллахӀ Ӏалаш дойла вай, Ӏилманца Ӏамал ца ярех. Иштта имам Ахьмад Муснад чохь деана ду, Анас ибн Малик хьадис ду хӀара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «لما عرج بي», со стигала хьалаваьккхинчу хенахь, «مررت بقوم لهم أظفار من نحاس». Цхьа къоман йист йолу тӀехвелира ша, церан мӀараш яра нухьас, иза бронза олу цунах. Цунах эчиг бронза дуй, цунах йина мӀараш яра церан. «يخمشون وجوههم وصدورهم». Шайн юьхьаш тӀе, шайн накъош тӀе тӀехьоькхуш, иштта хедайора цара шайн юьхь, шайн накъош. Ша, «فقلت», ша элира боху: «من هؤلاء يا جبريل؟» Муьлш бу уьш, хӀай Жабраил малик? «فقال», цо шена жоп делира боху: «هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم». И нах нехан жига дууш хила болу нах бу уьш. Нехан сий тӀе кхийдаш хила болу нах бу уьш. Нехан жига дууш болу нах бохург ду, нахана гӀийбат деш хила болу нах бу уьш. Стагана гӀийбат дар ахь вийца, цунна сий тӀе кхийдар ду иза. Цундела стагана ша гӀийбат дечу хенахь, цунна хаийла ша гӀийбат деш волу стагана, ша цунна зе деш воцийла. АхӀа, къематдийнахь муххале а ахь цунна пайда лур бу. Цо ахь шен сий тӀе кхийдарна, цо хьоьгара диканаш хьадогӀур ду, я шен гӀонаш хьуна хьалур ду. Цундела цхьаболу нах хуьлу, хӀуъа дина стаг охьатаӀо гӀерташ, и нахана ца везийта гӀерташ, и бехван гӀерташ, хӀуъа белхаш лелош. Цу метта хир ду ша стагана ша зе деш ву. Калла, валлахӀи, вац. Цо ша шена зе деш ву иза. И стаг-м ахь цӀанвеш ву, къематдийнахь хьайн диканаш цунна дӀалур ду. Я цунна гӀонаш хьайна хьаоьцур ду, хьан дӀадала дацахь. Цхьа салаф ша цхьа Ӏелам стаге хаьттинчу хенахь, иштта цхьа стаг ву-кх, ламаз до цо, марха кхобу цо, сагӀина вала цо, амма нахана луьйш ву-кх иза аьлла. А вукхо жоп делла хилла: «لعل الله سخره لغيره», аьлла. Хила там бу-кх АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхечун Ӏамале кхоьллина хила там бу аьлла. Цундела ахь аьллачу Ӏибадат дар хьо нехан сий тӀе кхийдаш валахь, хьуна цунах пайда хир бац, цунна ша тӀе кхийдачунна дӀалур ду ахь. Иштта деана ду, имам Ахьмад Муснад чохь деана ду, Анас ибн Маликера, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дуккха олуш вара аьлла: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». ХӀай дегнаш дӀасакерчош верг, сан дог хьайн дин тӀехь сацадехьа олуш. «فقلنا», оха цуьнга элира боху: «يا رسول الله», аьлла, хӀай Делан элча. ХӀай Делан элча. «آمنا بك وبما جئت به». Оха ийман ма диллина хьоьга а, ахь деана долчунга а, тхо теша ма ду хьох а, Делах а, Къуръанах а. «فهل تخاف علينا؟» Хьо тхох кхоьруш ву хьо юха а? Иштта тхо доллушехь, тхуна цхьаъ хиларна кхоьру хьо? «قال», пайхамара жоп делла хилла: «نعم», кхоьру ша аьлла. «إن القلوب بين إصبعين من أصابع الله». Дегнаш АллахӀ Ӏазза ва Джалла шина пӀелган юккъехь ма ду. «يقلبها كيف يشاء», шен луъучохь дӀаса ма карчадо цо уьш аьлла. Иштта имам Ахьмада далийна долу шен Муснад чохь хьадис далийна, Анас ибн Маликера ду хӀара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла Жабраиле: «ما لي لم أر ميكائيل ضاحكا قط», аьлла. Суна и Микаил малик цкъа а дийриг ма ца го шена, хӀунда ца го шена аьлла хаьттина хилла цу Жабраиле. Жабраила жоп делла хиллера: «ما ضحك منذ خلقت النار». ЖожагӀате кхоьллинчу хенахь дуьйна цкъа а дийриг дац аьлла. Иштта Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду, имам Ибн Къаййима шен чохь далийна ду хӀара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи, Анас ибн Маликера ду хӀара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: «Къематдийнахь يؤتى بأنعم أهل الدنيا من أهل النار». Ва дуьнен чохь уггар ниӀматаш хилла волу, дуьненан хӀума шортта хилла волу, уггар дукха дуьненан хилла волу стага, жожагӀатен охӀланах а волуш, и хьавалур ву боху къематдийнахь. «فيصبغ في النار صبغة». ЖожагӀате чу, юкъа чу а гӀоьттина араваккхар ву боху. «ثم يقال له», цул тӀаьхьа цуьнга эр ду: «يا ابن آدم», аьлла. ХӀай Адам кӀант, هل رأيت خيرا قط, дуьнен чохь цхьа а дика гиний хьуна аьлла. هل مر بك نعيم قط, дуьнен чохь цхьа а ниӀмат хиллий хьуна? فيقول, цо жоп лур ду боху. Ва дуьнен чохь уггар ниӀматехь хилла стаг ву хьуна. لا والله يا رب. АллахӀ, хьан цӀарца дуй ма буу ша, ган ма ца гина шена аьлла. ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا. Дуьнен чохь уггар чӀогӀа хало лайна, Ӏазап дайна стаг хьавалур ву боху. من أهل الجنة. Ялсаманин охӀлунах волуш. فيصبغ في الجنة صبغا. Ялсамани чу а Ӏоьттина аравоккхур ву боху. فيقال له, цуьнга эр ду: يا ابن آدم, хӀай Адам кӀант, هل رأيت بؤسا قط, аьлла. Цкъа а хало гиний хьуна аьлла. هل مر بك شدة قط, дуьнен чохь цхьа а хало лайний ахь, халонаш тӀеӀитталий хьуна аьлла. فيقول, цо эр ду боху: لا والله يا رب, аьлла. Ган ма ца гина шена, я АллахӀ, хӀай сан Дела, аьлла. ما مر بي بؤس قط, цкъаллиг цхьа хало хир ма яц, хало тӀехӀоттар ма яц шена. ولا رأيت شدة قط, цкъаллиг цкъа хало, цхьа а гӀо, Ӏазап ма ца хилла шена, я цхьа хало ма ца гина шена аьлла. Иза хӀун ду боху, Ӏеламнаха цхьа хьокъехь хӀун аьлла, зуьррат юй, а цо хьо цӀа ду чӀогӀа шога йолуш, цӀа чу Ӏоьттинчул тӀаьхьа дуьнен чохь хьо мел хилла ниӀмат дицдо боху цо. Ялсамани чӀогӀа хаза ю, оццу шен хаза хиларе терра, цӀа цо, хьо цу чу Ӏоьттинчу хенахь дуьнен чохь хьуна хилла мел йолу хало йицйо боху цо. ХӀинца хӀара Бара ибн Ӏазибс дийцина хьадис ду хӀара, имам Ахьмад шен Муснад чохь далийна, деха хьадис ду хӀара. И хьадис дийцина тахана дарс дӀадерзадо вай. Хьадисехь, я Бара ибн Ӏазиб бохуш сахьаби ву, цо боху: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار. Пайхамарца цхьа стаг дӀаволла, ансаршех цхьа стаг веллера, и дӀаволла даханера ша боху, шаьш. فانتهينا إلى القبر, каш тӀекхечира тхо, ولما يلحد, иза лаьхьде чу вулчу хенахь, каш доккхий, юха цунна латта йистехь лаьхьда доккху, цу чу вулху стаг. Оцу каш чу и лаьхьде чу вуьлчу хенахь, فجلس النبي صلى الله عليه وسلم وجلسنا معه. Пайхамар охьахиира боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тхо а цунна йисте охьахуьйшира. كأن على رؤوسنا الطير. Тхан коьрта тӀехь хьозарчий долуш санна, иштта цхьа а вистхуьлуш вацара тхох. وفي يده عود ينكت به في الأرض. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цуьнан буйнахь цхьа дечиг яра боху, лаьттах дечиг ечча Ӏаш вара и боху. فرفع رأسه, шен корта хьалаайбара цо, فقال, юха элира: استعيذوا بالله من عذاب القبر. АллахӀе шаьш каш Ӏазапех лардар доьхийла аша. مرتين أو ثلاثا, шозза а, кхузза а элира боху цо. ثم قال, тӀаккха пайхамарс элира боху: إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة. Бусалба а волуш, Делан лай, оцу дуьненах ша дӀахедаш волчу хенахь, эхартана ша тӀевирзина волчу хенахь, леш волу хан ю-кх иза. Леш волчу хенахь, цунна са долуш волу хан ю иза. Дуьненах дӀахедаш ву хьо, эхартана тӀевоьдуш ву хьо. نزل إليه ملائكة من السماء, стигалара маликаш охьадуьссу цунна. بيض الوجوه, кӀай юьхьаш йолуш, كأن وجوههم الشمس, малх санна ю-кх церан юьхьаш. معهم كفن من أكفان الجنة. Цаьргахь ялсаманин марчонашех марчо хуьлу цаьргахь. وحنوط من حنوط الجنة. Стаг марчо дӀахьарчучу хенахь, хаза хьожохуш хӀума туху цунна, и кафур, ош тайп-тайпана хаза хьожохуш йолу Ӏатарш туху цунна. Ялсаманин чуьра хаза хьожохуш йолу хӀуманаш а, марчонна тухуш долу хӀуманаш а ялсаманин чуьра хир ю цаьрга боху. حتى يجلسوا منه مد البصر. Маликаш охьаховша, или са арадолуш волу стагана, цунна бӀаьрганахара лоцуш йолу меттиг оццул гена охьаховша уьш. ثم يجيء ملك الموت. ТӀаккха малакул мавт хьадоху. Малакул мавт хьадоху, са оьцуш долу малик хьадоху. حتى يجلس عند رأسه, оцу леш волу стагана коьрта йисте охьахуу иза. فيقول, цо олу боху: اخرجي أيتها النفس المطمئنة, арадала, хӀай паргӀат долу са. ПаргӀат долу са, Фаджр сурат чохь деана ду-кх иза, Ӏеламнаха аьлла, Дела хьехош дуьнен чохь долуш паргӀат хила долу, ийман диллинчул тӀаьхьа паргӀатдаьлла долу. АллахӀ Ӏазза ва Джалла ялсамане хьайна кечйина долу хӀума цунна сатуьйсуш паргӀатдаьлла долу са. Ӏамал еш хила долу са ду-кх иза. Цундела паргӀат долу хӀай са, арадала. اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان. Арадала Делан къинхетаме. Арадала АллахӀ хьуна реза хиларе, арадала. Хьо арадала, арадаьллачул тӀаьхьа АллахӀ хьуна гечдийр ду хьуна, и хьуна реза а хир ву хьуна. فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من في السقاء. И атта арадийр ма ду и са, вай цхьа кхаби чуьра хи охьадуттучу хенахь, хи атта ара муха долу оцу кхабан чуьра? Иштта, кхаба елахь, кодал елахь, цу чуьра иштта арадолу-кх, иштта атта арадийр ду цуьнан са боху. فيأخذها, тӀаккха оцу маликул мавто и са хьаоьций, فإذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين حتى يأخذوها. БӀаьрганегӀар тухучу заман чохь цунна буйнахь ца дуьту боху оцу вукху маликаша. И са дӀадига даьхкина долу маликаш. Сихха цуьнгара хьаоьцу цара иза. فيجعلوها في ذلك الكفن. Оцу ялсамани чуьра деана долу марчо дуй, цу юккъе дӀахьарчдо цара и боху. وفي ذلك الحنوط. И хаза хьожохуш йолу хӀума ярий? Оцу марчо тӀетухуш, цу юккъе тӀетуху цара сиха цунна боху, цу юккъе хьарчдо цара и. ويخرج منها كأطيب نفحة مسك وجدت على وجه الأرض. ТӀаккха оцу санах, оцу шен марчон юкъа дӀахьарчийначу хенахь, цара хаза хьожохуш тӀетоьхначул тӀаьхьа, оцу дуьнен чохь уггар йогӀуш хила йолу хаза хьожий, миск хаза хьожа, иштта хаза хьожа йогӀу цунах боху. فيصعدون بها, тӀаккха стигала хьаладовлу и маликаш и са а оьций, فلا يمرون بها على ملأ من الملائكة إلا قالوا. Маликаш дуьхьал кхета царна стигала хьаладовлучу хенахь. Цхьа а малик тӀех ма ца долу царна, إلا قالوا, шаьш олуш бен: ما هذا الروح الطيب؟ Хьенан ду техьа и хаза долу, и дика долу са хьенан ду техьа? فيقولون, цунна жоп ло: فلان ابن فلان, хьенех кӀант хьенех ву хьуна, я, بأحسن أسمائه التي كانوا يسمونه بها في الدنيا. Дуьнен чохь уггар цунна хаза йоккхуш йолу цӀе яц, оцу цӀерашца и цӀераш йоккху цара боху. Иштта оцу цӀерашца кхойкху цара иза. حتى ينتهوا به إلى السماء الدنيا. Оцу дуьненан стигала чекхйолучу хенахь цига дӀакхочу уьш, فيستفتحون له. ТӀаккха шолгӀа стигала юй, цига хьалабовла, цара неӀ туху цара шена хьаелла олий. فيفتح له. ШолгӀа стигала неӀарш хьайоьллу царна. فيشيعه من من كل سماء مقربوها إلى السماء التي تليها. Юха шолгӀа стигала чохь долу маликаш и дӀакхето, и са дуй, и са эцна доьлхуш маликаш дӀакхетадо цара иза, шайн дехьа йолу, шайн тӀехула стигала тӀекхаччалц. حتى ينتهى بها إلى السماء السابعة. ВорхӀалгӀа стигала тӀекхаччалц. فيقول الله عز وجل, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла олу. Гой шуна, оцу меттехь вайн уже, вай деллачул тӀаьхьа АллахӀан мулкал, АллахӀан Элал уже гуш ду хьуна цигахь. Дуьнен чохь вай тешаш ду цунах, амма эхартахь вай тешаш волчун, тешаш волчу массарна хьагур ду иза шена. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла олу боху: اكتبوا كتاب عبدي في عليين. Сан лайн жайна дуй, диканийн, вонийн тӀехь яздина долу жайна иза, и дӀадуьллийла аша Ӏиллийин олуш меттигахь. Ӏиллийина лекхахь ю боху иза. Массо а стигала лекхахь ю иза. Вочеран жайна, وما أدراك ما عليون бохуш, Суратул МутӀаффифин чохь ду-кх, хьуна хӀун хуур ду Ӏиллийюн хӀун ю? كتاب مرقوم, иштта диканаш, Ӏамалш дӀаяздеш долу, дикачийн Ӏамалш дӀаяздеш долу жайна ду-кх. ТӀаккха вочерниг сиджжин ду. Ва тӀаккха Ӏиллийюн меттиге дӀаязъе цунна, дӀадилла цунна жайна. وأعيدوه إلى الأرض. Латта юха а вига аьлла. وأعيدوه إلى الأرض. Латта юха вига иза. فإني منها خلقتهم. Ас латтах ас кхоьллина бу уьш. وفيها أعيدهم. Ас латтах уьш гӀур болуш бу. ومنها أخرجهم تارة أخرى. Ас латтара ша уьш юха а гӀовта а бийр болуш бу. Ша аьлла ду иза, цундела латте дӀало и аьлла. И са. قال, тӀаккха пайхамарс элира боху: فتعاد روحه. ТӀаккха оцу латте, цуьнан са юха латте юхалур ду. فيأتيه ملكان, ши малик хьадогӀур ду цунна. فيجلسانه, охьахаур ву цара иза каш чохь. فيقولان له, цуьнга эр ду цара: من ربك, аьлла, мила ву хьан Дела, аьлла. فيقول, цо жоп лур ду: ربي الله عز وجل, сан Дела АллахӀ ву-кх аьлла. فيقولان له, цу шимма эр ду цуьнга: ما دينك, хьан дин муьлха ду? فيقول, цо жоп лур ду: ديني الإسلام, сан дин ислам дин ду-кх аьлла. فيقولان له, цара эр ду, цу шиммо цуьнга эр ду: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم, мила вара и стаг, шу дин дахьаш шуна ваийтина волу стаг мила вара аьлча. فيقول, цо жоп лур ду: هو رسول الله, иза Делан элча вара-кх аьлла. فيقولان له, тӀаккха цу шиммо эр ду цуьнга: وما علمك, мичара хаьа хьуна и шадерг аьлла. فيقول, цо жоп лур ду: قرأت كتاب الله فآمنت به. Делан жайна дийшира ша Къуръан, юха ийман диллира ша, тийшира ша цу жайнах. АллахӀага ийман диллира ша, жайнах тийшира ша. وصدقت, бакъдира ша и Къуръана, и пайхамара, АллахӀа ша бакъдира ша. فينادي مناد من السماء. Стигалара кхайкхам бохур бу цаьрга: أن صدق عبدي, бакълийна сан лай аьлла. فأفرشوه من الجنة, ялсаманин чуьрниг бух тасалаш цунна аьлла. وألبسوه من الجنة, ялсаманин чуьра духар тӀе а дохалаш цунна. وافتحوا له بابا إلى الجنة, ялсамани чу, шен каш чохь волуш а ялсамани чу цхьа неӀ яккхалаш цунна аьлла. ТӀаккха пайхамарс элира боху: فيأتيه من روحها وطيبها. Оцу ялсамани чуьра паргӀато йогӀур ю цунна. Ялсамани чуьра хаза хьожа йогӀур ю цунна. ويفسح له في قبره مد بصره. И каш шордийр ма ду цунна, бӀаьрганахаро лоцуш йолу меттиг оццул шуьйра, бӀаьрг вай дӀахьаьжча мел гина меттиг го вайна, оццул шордийр ду цунна и каш. ТӀаккха боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: ويأتيه رجل حسن الوجه, тӀаккха цхьа стаг вогӀур ву цунна тӀе хаза юьхь йолуш, حسن الثياب, хаза духар долуш, طيب الريح, хаза хьожа йогӀуш волуш. فيقول, цо эр ду: أبشر بالذي يسرك, кхаъ бу хьуна, хьуна дезачунца, хьуна хазахетар долчунца кхаъ бу хьуна. هذا يومك الذي كنت توعد, хӀара ду хьуна, хьуна хир ду аьлла де ду хьуна аьлла. فيقول له, оцу стага эр ду цуьнга: من أنت, мила ву хьо аьлла. فوجهك الوجه يجيء بالخير, хьан юьхь цхьа дика дахьаш веанчун юьхьах ма тера ю вай. فيقول, цо жоп лур ду: أنا عملك الصالح, со хьан дика Ӏамал ю хьуна аьлла. فيقول, тӀаккха эр ду боху цо, оцу лайно: رب أقم الساعة, я хӀай сан Дела, сиха тӀедаийтахьа къематде, رب أقم الساعة, сиха тӀедаийтахьа аьлла. Цо хӀунда олуш ду? Оццул шен ниӀмат каш чохь хилча, эхартахь кхин дукха хир дуй хаьа цунна шена. Хьо лечу хенахь дуьйна хаьа стагана ша са далар цунна дика хуьлий, кхин дӀа дика ша дика атта хир ду цунна. حتى أرجع إلى أهلي ومالي, сайн доьзал болчу, сайн даьхни долчу дӀагӀур вара ша. Ялсамани чохь сайн доьзал болчохь, сайн даьхни Дала хьуна делларг даьхни ма ду ялсамани чохь. Даьхни бохург ду. Ахча, хьуна цу чу ахча бохург дац, цу чу ахча дом дац. НиӀматаш ду-кх хьуна ялсамани чохь мел делла хӀума. ТӀаккха иштта и дика стаге са далар иштта хир ду, элира пайхамарс дийцар. ХӀинца вочу стаге са далар муха хир ду? Керста олуш лай лечу хенахь, дуьненах дӀахедаш волуш, эхартан тӀе воьдуш волуш, ша вала вижинчу хенахь, стигалара маликаш догӀур ду цунна, Ӏаьржа яххьаш йолуш, цаьргахьа цуьнан дакъа марчо дахьарчу цхьа мишшах дина, цхьа шога долуш, цхьа кӀадех, цхьа дегаза чӀогӀа долуш, цхьа кӀадех дина марчо хир ду, дахьар ду цара цунна. Уьш охьаховшар ду, цуьнан бӀаьрганахара лоцуш йолу меттиг охьаховшар ду уьш, тӀаккха маликул мовт тӀедогӀур ду оцу стагана, цуьнан корта болчу охьа а хиъна, цо эр ду: أيتها النفس الخبيثة, хӀай боьха са аьлла. Арадала АллахӀ оьгӀаз, إلى سخط من الله وغضب. Делан оьгӀазлоне гӀо. Арадала Делан оьгӀазлоне, аьлла эр ду цо. ТӀаккха пайхамарс боху: فتفرق في جسده. И са кхераделла цунна дегӀа чохь массо а метте дӀасадекъар ду-кх, дӀасадодар ду-кх цунна дегӀа чохь, мелла межа чу дӀалучор ду и боху. ТӀаккха: فينتزعها كما ينتزع السفود من الصوف المبتل. ТӀаккха боху. ТӀаккха хьадоккхур ду цо цунна чуьра и са, цхьа эчка тӀаргӀа буй, цхьа эчкан тӀе тӀаргӀа тӀехьарча бича, юкъа и тӀаргӀа тӀадабелча, и эчка цу чуьра хьа ца долу боху, дӀалетта боху цунах. Иштта чӀогӀа хала и са ара озур ду боху цо. ТӀаккха хьаоьцур ду цо цу и са, хьаэцчул тӀаьхьа. Цунна буйнахь вукху маликаш дуьтур дац бӀаьрганегӀар тухуш долу заман чохь. И хьаэцна шаьш деана долу и марчо чу дӀахьарчур ду цара. Цунах марчонах йогӀур ю уггар ехкелчунах дуьне йогӀуш уггар боьха хьожа йогӀур ю цунах. Оцу латта тӀехь хӀума ехкел хилча, цунах уггар боьха еана хьожа ярий, и санна хьожа йогӀур ю цунах. Иза эцна маликаша стигала хьаладовла хьовсур ду. ТӀаккха стигала хьаладовлучу хенахь цхьа а малик тӀехдийр дац цунах, цара эр ду боху: «ما هذا الروح الخبيث», хьенан ду и боьха са аьлла, олуш бен. ТӀаккха цо жоп лур ду: «Хьенех кӀант, хьенех ву хӀара», аьлла. Уггар ирча цӀераш царна дуьнен чохь цунна йоккхуш йолу уггар ирча цӀераш юй, цара царна и цӀераш йогӀур ю цара цунна. ТӀаккха цара шолгӀа стигала неӀ хьаяьлла эр ду, царна йоьллур яц. «فيستفتح فلا يفتح له». НеӀ хьайоьллур яц царна. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аят дийцира боху: «لا تفتح لهم أبواب السماء», керста нахана, Ӏеса нахана стигалара неӀарш хьайоьллур ма яц. «ولا يدخلون الجنة», ялсамани чу уьш гӀур ма бац, «حتى يلج الجمل في سم الخياط». Махан чу тайтуш долу и жима Ӏуьрг дуй, цу чухула эмкал дехьа яллалца, цӀалиг цӀе ялсамани чу гӀур ма бац уьш аьлла. ЦӀа гӀур бац боху дуй. ТӀаккха лекха волчу АллахӀа эр ду боху: «اكتبوا كتابه في سجين». Цуьнан Ӏамалш тӀехь и жайна охьадуьллийла, сиджин олуш меттиг, ворхӀ стигална бухахь ю аьлла, и схьадолу Ӏилманхо. «في الأرض السفلى». Уггар бухара латта тӀехь ду боху. ТӀаккха цуьнан са иштта, «فيطرح روحه طرحا», иштта дӀакхуссур ду боху цуьнан и са дуй цуьнан каш чу. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийшира боху аят: «ومن يشرك بالله», АллахӀана ширк деш хилла верг, «فكأنما خر من السماء», стигалара, и цу масал муха ду аьлча, стигалара охьакхоьссича, муха хир вара и стаг охьа чукхоьссича, «فتخطفه الطير», и лаьтта охьакхачале, хьозарчаш цунах катоьхна, шайн мӀарашца лаьтта охьакхача дӀатакхийча, «أو تهوي به الريح في مكان سحيق», я цуьнан мохо иза цхьа гена меттиге дӀавадина, дӀаваьхча муха хир дара. Иштта цуьнан са охьакхуссур ду боху. И аят дийшира боху. Ширк деш волу стаган хьал иштта хир ду аьлла. ТӀаккха «فتعاد روحه في جسده». Цуьнан са цуьнан дегӀе чу догӀуьйтур ду. ТӀаккха ши малик тӀедогӀур ду, цара охьахуур ву, и цу шимма эр ду цуьнга: «Мила ву хьан Дела, من ربك», аьлла, «Мила ву хьан Дела?» Кхо эр ду: «ХӀа, хӀа, لا أدري, ца хаьа шена», аьлла. ТӀаккха юха эр ду боху: «ما دينك, хьан дин муха ду?» эр ду. Цо жоп лур ду: «ХӀа, хӀа, ца хаьа шена», аьлла. «لا أدري». ТӀаккха юха эр ду боху цара: «Мила вара шун дин дахьаш ваийтина волу стаг?» Цу шимма эр ду боху: «ХӀа, хӀа, لا أدري, ца хаьа шена», аьлла. ТӀаккха стигала цхьа кхайкхам богӀур бу: «Харцле шуна, сан лай», аьлла. Жоьжахатичунниг бух таса цунна, жоьжахатичунниг тӀе а йоха цунна, жоьжахатичу неӀ яккха цунна. ТӀаккха оцу жоьжахати чуьра йовхо, цу чуьра и дӀовше долу хӀо догӀур ду цунна, газаш йогӀур ю цунна, йовхо йогӀур ю цунна оцу неӀ яьккхичу хенахь, жоьжахатичу неӀ яьккхичу хенахь, ша каш чохь волуш. «ويضيق عليه قبره», и каш гатдийр ду цунна, цуьнан пӀендарш чу даххалц. ТӀаккха цхьа стаг вогӀур ву цунна ирча юьхь йолуш, ирча духар долуш, боьха хьожа йогӀуш волуш. Цо эр ду боху оцу лайно, оцу веанчу стаго: «أبشر بالذي يسوءك», кхаъ бу хьуна, хьуна ца дезачуьнца, хьуна ца дезарг хир ду хьуна, кхаъ бу хьуна, аьлла. Хьо холчу хӀоттон верг дуй, оцунца кхаъ бу хьуна, аьлла. ХӀара ду хьуна хьан де, хьуна хир ду, аьлла. Уьш теша ма бацара керстанаш, амма цунна иза меттехь гур ду. ТӀаккха цо жоп лур ду боху оцу лайно: «من أنت؟» аьлла. «Хьо мила ву?» Хьан юьхь иза цхьа гӀо дахьаш, гӀо кхаъ бахьаш веанчунах тера ма ю хьан юьхь, аьлла. Цо жоп лур ду: «Со хьан Ӏамал ю хьуна, хьан боьха Ӏамал ю хьуна ша, хьан йина йолу боьха Ӏамалш, цо мел долу къаьркъа, цо байина болу нах, цо дина долу ширк, шадерг и бохург ду иза». ТӀаккха оцу стаго эр ду боху лайно: «رب لا تقم الساعة», хӀай сан Дела, тӀе ма даийтахьа къематде, аьлла. Кхин тӀехь шен хьал кхин ирча хир дуй, тиша хир дуй шен гӀо дела. Иштта имам Ахьмадан риваятехь деана ду, тӀаккха АллахӀ: «ثم يقيض له أعمى أصم أبكم». ТӀаккха АллахӀ цунна тӀехӀоттур ву, цунна Ӏазап дан, бӀаьзде а волуш, хӀума хезаш воцуш, я къамел деш воцуш, цунна Ӏазап дан цхьаъ тӀехӀоттур ву цунна боху. ХӀунда аьлча цунна окху ша Ӏазап деш волу стага дуьйцург хезар дац цунна, цо хьоьхуш волу мохь хезар бац, хӀума гур а дац цунна боху. Цо тӀаккха цхьа хӀума Ӏазап дечунна, даже хӀума гуш хилча хала ма хуьлу хьуна цунна Ӏазап дан. А цунна, оцу стагана, стаг валахь, мила валахь, малик далахь, цу тӀехӀоттур волчунна цхьа хӀума хезар дац. في يده مزربة, жӀов хир, эчиг жӀов хир ю цунна буйнахь. لو ضرب بها جبلا كان ترابا. Лам тӀе тоьхча жӀов, цунах чан йина, чан йина лам дӀабоккхур ма бара цо. فيضربه ضربة, тӀаккха цо тухур ю цунна и жӀов оцу стагана, оцу вочу стагана. فيصير ترابا, цунах чан хир ю, ثم يعيده الله عز وجل كما كان. ТӀаккха АллахӀа ша ма хилла юха а дӀахӀоттур ву иза. فيضربه ضربة أخرى, юха а тухур ю цо цунна жӀов. فيصيح صيحة, тӀаккха мохь тухур бу цо. يسمعها كل شيء إلا الثقلين. Массарна хеза боху оцу стагана цо хьокхуш долу мохь, адамийн, жин доцург. ТӀаккха оцу Бараъас дийцар боху, хьадис дийцина волу. ثم يفتح له باب إلى النار. ТӀаккха каш чохь жоьжахати чу неӀ йоккхур ю цунна, ويمهد له من فرش النار. Оцу жоьжахати охӀлун царна бух тосуш ерг бух а тосур ю цунна аьлла. Цу тӀехь товш бен бу вай, лекха волчу АллахӀа Ӏалашдойла вай. Лекха волчу АллахӀа вай Ӏамалш къобалйина, вай садалар аттина, ялсамани, шен къинхетам бина ялсамани чу дахийтинчарах дойла вай. Лекха волчу АллахӀа жоьжахати охӀлунах хиларех лардойла вай, Ӏалашдойла вай. Цундела бусалба стаг паргӀатвала мегар дац цхьаллигца, ша дика Ӏамал йинера аьлла, я ша АллахӀа къинхетам бийр бара аьлла. Сатуьйсуш хила веза и. Дика Ӏамал еш, тӀаккха сатуьйсуш хила веза и. Вон Ӏамал гена а волуш, ша вон Ӏамал йича АллахӀана тоба деш. Оцу тӀехь тахана тоам бийр бу вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله وأتوب إليه.